Yes, comrades. Good evening once again. Good evening. Comrades, as usual. Masiku andiziyankhula kwambiri madzulo because of ndi mamawa ndimapereka mpata kwa zinzathu omwe amayankhula kama activist ka Bon Kalindo Mangochi, ndimapasa mpata mamawa because all what we are doing is the same job. Tikufuna msogolero wabwino kunoko, ngakhale ena Bon Kalindo ndi activist, Mtanyiwa nayenso amayankhula, Bakili Muluzi TV nayenso amayankhula. We are all Malawians. Chomwe tikufuna ndi usogolero wabwino ku Malawi. Amalawi tizikhala bwino, tisiye kutukwana maboma amene timapasa mavoti, tisiye kutukwana azisogoleri. Ndiye ntchito yathu. Kusatukwana azisogoleri ku Malawi ndikuti tikavotera azipanga zomwe Amalawi tikufuna. Panopa tikamatukwana boma kapena tikamanena kuti aChakwera sakukwanira kapena a DPP sakukwanira, a APM akalamba, timafuna kuti samatukwane boma. That's it. Panopa tikamaona ngati mwina mukamaona ena mukamaona ngati tikutukwana boma, sitikutukwana boma ayi. Tikufuna zinthu mziko zikhale zabwino. Kwakhala kuti mziko muno azisogoleri athu amene timayika pa mipando, kama MPs, kama councillors, kama president, kama mayor, whoever is holding a public position through a vote, ayenera kumapanga zinthu zomwe Amalawi tikufuna. Ndiye wina ukakhala wopanda nzeru umala ngati ife tikutukwana. We're not saying tikutukwana munthu wina aliyense. Just for example, Amalawi nonse mukuziwa kuti 2020 aChakwera kulowa mboma analowa chifukwa cha Tonse Alliance. Everyone in Malawi knows, aliyense akuziwa. Mpaka Saulo Chilima amachita kunena kuti mgwirizano unalipo pakati pa aChakwera ndiwo aChilima malemu unaliwo kuti aChakwera alamula from 2020 kuzafika 2025, from 2025 kuzafika 2030 atalamulire malemu Chilima. Koma Chilima kulibe leroli. Pangano lijali amalinena ni munthu wokufa. Chilima namwalira, koma amanena zimene zonso. Ndiye leroli panopa Amalawi chingatikomere bwanji ifeyo kuti basi tizilimbana ndi MCP pa kampeni, Chingatikomere ndi chani Amalawi? Zona, are we serious? Are we serious, Malawians? Kodi Amalawi ifeyo tinabadwa bwanji? Boma ilili lilipo tikulimbana nawo aChakwera awawa, nthawi iyi sinali yawo. Aliyense kumalawi kuno akuziwa. Tonsefe 2020 tinaona ndithu kuti zipani zinakhala pansi, Amalawi anakhala pansi, amatchalichiso pena pake I blame them too much, ndi amene amasongezera moto umene uwu kuti ayi, DPP yatikwana. Kwa panopa DPP sabwererenso, ngakhale yauluza ku khoti chisankho, amene mulandu wa chisankho, komabe DPP was still very strong. Tikanaluza tu chisankho ichi kaya kuti ayesa ime payekha payekha, koma zinachitika zina zinthu zabwino kwambiri. AChakwera ndi aChilima, Amalawi tonsefe tinagwirizana nazo ngati imene timapangira za ma alliance izizi. Iye kufunika ma alliance ku Malawi tichose MCP mboma. Zinachitika chimozimozi nthawi ya MCP. AChakwera kukhala president, tinapanga alliance yamphamvu kwambiri, very soundable, very good alliance, very promising alliance imene tinapanga. Koma look today, leroli tikulimbana ndi munthu yemwe tinamika pampando cha alliance. Are we really serious, we Malawians? Ndinu anthu anzeru inu Amalawi, niwo tonsefe Amalawi ndife anthu anzeru? Ndife opusa kaya? We're so stupid as a country, we can't tolerate. Panopa tikuononga ndalama zambirimbiri fighting somebody yemwe tinamika pampando because of alliance for the good will of this country. AChakwera tineka pampando kuti asinthe zinthutu. Ndiye lero panopa ndikudabwa aChakwera mpaka kumafika kuti kumanyadira kukapereka mapepala kusankha running mate wawo. Amalawi, we are not serious, we are not serious. Kodi aChakwera watakhala mu office ataswa pangano la Tonse Alliance, tapindulapo chani Amalawi? What have we benefited as a country, Amalawi pena pake timakhala ngati anthu opusa kwambiri. No wonder why we make mistakes tikamapereka mavoti. Timayiwala msanga. Where are we rushing to? Where are we heading to? Ndiye Chakwera kumayimba nawo pa kampeni panopa, is it proper? Ndikuona ngati ungotaya nthawi. Kodi aChakwera, MCP anzathu amene ali pa MCP, chifukwa chani simamvesa zimene amene tinapanga 2020, We campaigned for this man. We blessed the alliance with so many votes. And Chilima said it, Chilima anachita kunena kuti panali mgwirizano uja. Even na Joyce Banda, I don't know why Joyce Banda is not coming out. Khumbo Kachali, eh? Enoch Chihana, George Mnesa, eh? Kasonga. What are these people doing? Aya basi tifuna usogolera. We can't fight somebody yemwe tinamika pampando ndife through an alliance. He has never respected the alliance and now he's campaigning on his own as MCP. That's a big joke, Malawians. This is not quite acceptable. It's unacceptable indeed. Basi ati kupita tikulimba naye tigwese MCP. MCP tinayika pampando based on a very good agreement ya Tonse Alliance. Saulos Chilima sacrificed for this position. Basi panopa titi tizilimba naye aChakwera, tizina kuti aChakwera alephera, alephera. Ah, aMalawi, what are we doing? Tikupanga cha, We have spent a lot of millions and billions or trillions of kwachas because of Chakwera. We have made this country yaoneka kuti ndife anthu opusa because of Chakwera. The only thing that Chakwera did is cheating us Malawians. Panopa afuna tinamizesa ati mpase vote. Ah, Malawi, are we joking? That's a big joke, Anzathu amazala azamalamulo, a Chief Justice, what are you doing? Minister of Justice Mvalo, what are you doing? Do you love this country? Anzathu akunyumba ya malamulo, munali aphungu kunyumba ya malamulo, do you love this country? You politicians muzipani mwanumo, do you love this country? Lile dziko limalikonda koma Malawi inuyo, Sitingamalimbe ndi Chakwera panopa kumamgulira nsalu zachipani ku opposition, kumapanga izi ndi izi, making colorful ceremonies, fighting Chakwera, munthu yemwe akuswa pangano lathu, yemwe akuswa pangano la Tonse Alliance. Are we serious, Malawians? Ndiye basa Chakwera zabwere kumadera kwanuko, "Ah, vote for me," pamene tinavutika kwambiri kwalika pampando ngati agreement, makamaka Saulos Chilima. Where is Saulos Chilima today? Are you people happy to see Chakwera making smiles today, kumasangala? Chakwera lero li kumasangala mata chisankho chimene chindiwina mpaka 2030. Are you happy, you Malawians? Anthu mumapemphera dini koma, Lero I have to take you serious, Malawians. Ndife zisilu kwambiri anthu aku Malawi, timasekera. Why do you fear him, Ma institutions omwe amachita promote democracy, boma lina lipo lija la mgwirizano, ndiye wina ati, "Ayi, it was not constitutional." Are you serious? It was not constitutional bwanji? Chief Justice analumbirisa Chakwera ndi aChilima if it's not if it was unconstitutional. Malawians, think twice. Don't give space to munthu onama ngati Chakwera. Kampeni imene tikupanga iyi, ngati Chakwera chapitirire with the powers of constitution yomwe ikumpanga protect, aMalawians, Malawians, aMalawians anga, we've got something to do and we ought to do something. Samasekere zopusa zimene zizayi. Ndaganiza kwambiri loli after so many pressure I'm getting from people. Ndauze sogolo la Malawi umene lilili, ndikulephera choyankha. Munthu tinamika pa mpando kotero limene akutizunzira anati achipangano, even kuyendesa boma zamukanika 500 poti achipangano pakati pa Saulos Chilima ndi Chakwera. AChakwera alephera kuyendesa boma lito, komanso pophwanya chipangano limene lijali la Tonse Alliance, Chilimatu anamwalira. Nde wina panopa ndi zimene apanga MCP ndi aChakwera, tikamati Chilima mwina anachita kuphedwa ndi MCP, mungaone chani aMalawi? Mungakane? You can even think of that, because what MCP is doing to us Malawians, atitenga ngati zisilu kwambiri. They're spending a lot of money paying people to vote for them. They have spoiled mafumu onse aonongeka, machechi onse aonongeka, makhoti onse aonongeka, anthu angomangidwa milandu osati court. This is a spoiled country, dziko lopanda chikondi ndi la Chakwera ili. Ndiye panapata MCP tithana nawo bwanji? Afuka alliance, ndife zisilu. Alliance yacha? The only thing is, let's not give him votes. Komanso Chakwera must be confronted sometimes. He's a criminal, because criminals behave the way Chakwera is doing. He knows his background of his presidency. He failed in 2019. We failed with him when I was in MCP. He won out of an alliance of nine parties. He was entrusted to be a leader of this country, but he fooled us big time. Do we smile to that? Ndiye Chakwera komana panjira kumenya makofi, ungalakwise munthu. Malawi, ganizani kwambiri. This is the country that everyone is crying today because of one big mistake: the state, the leader of the state, fooling us day and night, getting rich, his family getting rich, his friends getting rich, whereas people who have been fooled big time, we cry every day to find a packet of sugar, to buy enough fuel in our vehicles, to buy drug, to have that chance of getting good drugs or medication at our hospitals. Our children are sleeping in hostels in secondary schools without nothing, no louvers, no grasses. Who are we? Ndife anthu amtundu wanji ku Malawi? Are we the humans? Banja anzathu amapanga bwino maiko enawo. Should we spend a lot of money just to campaign against Chakwera, the one who has fooled us for 5 years? Are you serious? Why did you go to school? Why did you take an oath before you start that good job to monitor such type of situations? Mnalumbiratu ena ntchito zanuzi, apolisi, army, mnalumbiratu muzapanga chilungamo, you protect the integrity of this country. What are you doing? Politicians, what have you done in 5 years keeping this fool in the office? Think about how his vice president died. Have you seen any remorse in him, any sympathy, any empathy in him? Should we continue doing this as a country? Andale ena nasogera andale ena, you cycle fools, fool, you fools, the cycle politicians. Is this how you treat Malawians? Who are you? Who are we? Ndiyena tikamayankhula, ayi ayi, Chakwera ameneyi awina. Akangowina Chakwera chisankho chimene chichi, I tell you, there will be bloodshed in this country. The man is a fool. He has fooled us politically. Dziko ndilathu tilili and we're in democracy. Tinaifuna toka democracy in 1992, 1993, 1994, but democracy is not there to fool other people. We are countrymen. This is our home. We need a better home in Malawi. Ndena mati Chakwera wasuzga chomene atumbuka. You must be very stupid. Rai wasankha Mumba Chakwera. You must be very stupid. We must be very stupid. We have entertained Chakwera for too long. That's why he's misbehaving like this. He has taken his tribe to be in heaven or paradise and make us fools, the one who witnessed that signing ceremony ya Tonse Alliance agreement pakati pa Chilima ndi Chakwera. A lot of money was spent, ndalama zambiri zomwe anthu ako opposition tinavutikira kupanga kuti zinthu zimene zitheke. Today Chakwera is on top of us, afuna timpange oppose, afuna timbane pa campaign. Are we serious, Malawians? Are we serious? Ayi, kuchipani kwathuku ndalama zikusowa, tikupha pa campaign. Campaigning against who? Why do you want to spend a lot of money campaigning for this, against this fool Chakwera? Munthu uyo olakwika uyo kuti aukane ish, you Malawians, mukanawa mumtima mwa ineyo, mwina ena ndi mkhoza kunyamula zida kuyamba kumfunafuna Chakwera kumene aliko. Anatipusisa ta Malawi. Civil servants mukulandira ndalama 400,000, fertilizer 130, 150,000. You are smiling. Aye, Chakwera timpasa vote, boma ndilomweli. Are you serious? Are we serious, Malawians? Ma professor of law, Zivutika zona panopa kumathamangathamanga osagona. Ye Chakwera apita kulamula bomali anamula ife ndifa misala. Are we mad? Ndikuyankha lero zimene zichwa zima ndiwawo kabasi. Chakwera tampasa mpata waukulu kwambiri ndipo watasa. Olo campaign yoyo kumafika pera pake kumagaza kuti, "Kodi why am I wasting my time campaigning against this man?" Pena umagaza kuti, kodi amene yolo Mulungu atanga kuti Chilima tamwalira, Yesu akanangoti mwina amwalire, mwina zikanakhala bwino. Akuluakulu, chowawa kwambiri, the sacrifice we're making, telling you about a good leader for this country, it's not easy, it's not cheap, it's expensive on us. Kumuzuzula Chakwera ndikuononga nthawi ndi ndalama zambiri thinking about how to go about. Let this man fooled us. Alitinamizatu mkulu amene iyutu. Chakwera fooled us and he knows that he fooled us. Akumabwera poyera, aine so many bodyguards ndi apolisi omwe getting food. Protecting a man who is inside of him is not real. He's not human. No empathy at all. Even the people surrounding him, even the people working under him, OPC, State House. Amwana basi, "Aya, timalizike uchakwera, tithana bwanji." The man is, we can finish this man. By all means, we should finish this man. Even campaign panopa, akamapa campaign, amene mumzuzule. Ndikathali amene yuyu. What Chilima said was true. This time was supposed to be for Chilima, not here, you, I. Not Chakwera. This time was for Chilima. Kumene kuli Chilima kwakuziwa nthawi yake inali iti imeneyi. And because of that agreement, he died. Chilima knows wherever he is. Kumanda kumene kuli Chilima akuziwa. Kuti nene namwalira chifukwa cha agreement. Achakwera anandipusisa. Chilima must be thinking of this. I know his body is shaking wherever he's buried in Tsipe. May so keep on resting in peace. Comrades Malawians, this is painful. This is painful. And for those people who are planning big to campaign against Chakwera, you must think twice. Sometimes your campaign is nothing. Let's just stick to the truth. The man fooled us big time. And we just need a better replacement. Let the party UTM take over this leadership instead of Chilima. If you want to make the Chilima of the spirit of Chilima to be happy, let UTM get this presidency by 16 September. MCP asatinyasa hayi. Ena onse amene agwancho ndi MCP asatinyase. This time was for Chilima and UTM. 5 years in office, anzathu alemeratu akuyankhula motumbwa anene pamosakhala bwino without controlling diet. Taona nakuluakulu amene nthawi imene timapanga campaign tili ku opposition, the boys amene akutasasa sali boma wawo, they were so thin, mano okuda, kununkha mkamwa. Today look, they look like saints. Comrades, for today I'm crying. Ndikulira lero chifukwa chakuti chandiwawa kwambiri. Ndikaganiza Saulo Chilima zimene amanena kuti nthawi iyi inali yache koma kulibe leroli, it pains me. And if anything, wina asanisokose, tinacheza naye Chilima, tinamkonda. We love Chilima, but Chakwera never loved Chilima. Akuonesa alipoyera. He's still contesting happily, making a colorful ceremony kumapereka mapepa kumeke. It's quite unfortunate. It's painful. Thank you and good evening.